maškar tumende. Aleluja. Bararen hvalun le Devles ando duhos ando čačipe. Amen. Ade dolžito. Kana e khangeri ini džidži, uštavela the le mule. Aleluja. Kana e khangeri ini džidži, kerela savoro prekal o Del te džal dureder o evangelium. Amen, amen. Das leske bravo, das leske bravo. Hi ma vrelo te gilava tumenge duj trin hvale, amen pača jekh desa, že o Del ino maškar amende. Amen. Aleluja. Me sum sikado kake te ačhov, me sum sikado kake te ačhov. Ale šukar kazanđenca tumen, bravo, tumen požehnime. A me džal kadari kazne, požehnime zorale andre moc le Svente Duhoski. Amen. Me šunen, avdive tumaro pastor ino požehnime, palikerel le Devleske, a kamav te phenav tumenge, o Igor tumenge palikerel, me palikerel le pastoreske, tumen palikerel le phrala. Prekal mande kada i privilegio, prekal mande kada i čest, o šaj phenav o evangelium, šaj vakerav the tumenge, a savorenge, amen? Amen. O evangelium i pre oda, oj te phenas savorenge, amen? O evangelium pre oda te vakeras, lebo o evangelium pre oda dino, te phenas le Romenge, le gadženge, sakoneske. Amen. Sa doko šunla me avri spasime na zahranime. Takže me, phrala, palikerav tuke, phrala Romiro, a me pačav že o Del kerel vareso dži maškar amende. Amen, amen, amen. Phen e Devleske av blagoslovime, av požehnime, phen e Devleske av požehnime prekal. Aleluja, aleluja. O, slava tuke, Isus. Te phenava varekana slovensko lav, ta prebačinen mange, lebo me kazinav romsko-slovenski. Avdive tumen poljsko vakeren the romanes. A me vakerav romanes the slovenski. No, takže te phenava varekana slovensko lav, prebačinen mange, ušav te romano lav. Ale me ka phenav, igen, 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 palikerava le Devleske, a ceninav mange, o so maškar tumende da dživas. O so maškar tumende. A so kamav te phenav tumenge, igen, igen, radisajlo o ilo le Devleskero. Džanes soske? Lebo savore sam phrala, phenja. Amen. Amen, na džal pala dako, savo ko Rom, savo ko Romni, savo katar amen. Andro Kristus Isus sam jekh. Andro Kristus Isus sam jekh. Savore sam jekh. Aleluja. Džanes so, phrala, phenje? Kamav tuke pospojino, te možno sasto te deo za po čas. So džanav? Džanav jekh desa. Že o phenki. Jekh desa džanav, phrala, phenjale. Že o phenki leske nane presedan. Oj anda džives možno sa pre kada than. Leske nane presedan. Ale so kamav te phenav, nište ker džanjano pre kada than. Džanes soske Biblija phenel, ome kaj duj trin džene ande leskoro anav, ov ino maškar lende. Anda džives ando Isus. Anda džives ando Isus. Leskoro duho ino maškar amende. Leskiri zori pre kada than. A te sas tu mištenke, a te sas tu čas kaj gelan het, turiljan le khangerata, turiljan le phralendar, turiljan savorestar, džanes soske? Avla o phenk či džal ke mištenki nalačhe, pro pastoris, pro phral, pre phen. Leskiri taktika čagaja le phengeskiri. A džanen man savore so vakerava? A džanen man savore? Amen, požehnime ke manca. Leskiri buči, džanes so i? Te lel tut het, o phenk kamal te lel tut het. Avdive sar koda čhavo, Biblija phenel. Šun so phenel. Ine o čhavo bajekhto, gela ano svetos. Ale sar dikhla sar ode ine. Biblija phenel, oj ande peskoro ilo phenđas, mange hin feder bašo da te džav pale. Kaj te keci sal, prebačinav ke viskinav, ale me narodo vakerav lokes. Ajde, ma na šunea lokes te vakerav. Ale so kamav te phenav. Oj deo sas anda prekal leste, oj phenđas, mange sas feder bašo dad. A te tut sas i deo čas, oj gela lendar khangeratar, gela lendar muklja. O phenk tut khanda te ha. Ako možno te sal ande prvi raz. Na džanav tut, na pendžarav tut. Ale phenav tut jekh desa, sal pro spravno than. Sal pro spravno than. A te sal oda so gela, avla pale, mište kerđal, oj avla. Nane angali le pastoriske, ale angali le Devleske. Amen. Aleluya. Kana oven angali le Devleske. Aleluya. Sar i angeli radisele le pastoria. O već ka ole pale, nane musles. Apale, te gena het apale. Ama o vasta le Dadeske, o dad, kana dikhlja o čhavo alo pale, diso le Biblija. Rozbetningja pe, sar te tumen. Rastalas ki leste, džanes soske? Oj te na peske prigodujnel, oj te na bišalel te na džal pale ano svetos. E angali le Devleskiri, le Dadeskiri, i pale te aves miro čhavo, miri čhaj, te na odgovorel. Kamel tut zurales. Dikhen tut kamel o Del. Phen kaveske o Del tut kamel. Aleluya. Slava tuke. Aleluya, Isus. Aleluya, Kristo, aleluya, aleluya, Isus, aleluya, Isus. Niko nane sar tu, Devla. Kana sauro patrinel tuke, Devla. Sa i gloria, sa i slava džal tuke, Isus. Devlesko zor ande dživ pe kada than. Džanes soske? O Duho le Devleskro maškar amende. Amen. O Duho le Devleskro maškar amende. A leske varikeras anda džives. Leske džal e gloria. Leske džal e gloria. Leske džal e gloria. Leske džal e slava. Baro pharipen tu prindžas. Džanes so, tu prindžas baro pharipen, a niko tu phenes na dikhel. Prindžas pharipen, a niko tu na dikhel. Ali kamav te phenav vareso. O Del i paš tute. O Del i tuha. Tu prindžas. Džanes so, phrala, phene? O Duho le Devleskro. Ma to muk oj ti lija te preašel, te lavol, a ma to muk oj tute šučos avri. Mištepen? Mištepen, phrala te phenel? Aleluja. Phene kaleske, ma to muk oj te preašel le jag ane tute. Ma to muk. Oj te preašel, te lavol le jag ane tute. A ma to muk oj te šučos avri. Phrala, phenjale, džanes sar i dôležito, amen so služinas tumen, so phenen ane kangeri. Džanes sar i dôležito, oj e jag le Devleskri te lavol amari le. Amen. Amen. Džanes, phenav tumen koga sar o Isus muljas, he? Tako učenika so daranas, daranas, džanes, ale soske, keda phenel o Isus, sar o Isus sikadžas, užaren pro džives le Devleskro, na džanes, tumen užaren, me avava. Ale so pes ačhila, on pes garukas garanžile. Sas lende dar. Sas lende dar, garudje pes ane jekh kher. E Biblija phenel, šun akana mište, jekhvareste prendavgja jag ando nemos. Phenav tuke vareso, a o jag, a o jag, šun mište akana ke. Bešla pe sakoneste, Biblija phenel, a kole te vakerel ando jaziki, kole te vakerel lava le Devleskre. So mangava anda džives tumendar, so mangava anda džives le Devlestar prekal tumende? Me avel e jag le Devleskri pre sako ilo, akana, a šun mište akana ke, šun, kana avel e jag le Devleskri, kana avel pre tute e jag le Devleskri. Ka tu na dikhea, ko so kerela ane kangeri, save problemi, save veci, o hovaranje, ale tute te lavol e jag le Devleskri, tu te vakerel o evanđelium. Na daras tut, o Peter, sar avela pes kaj e jag, e Biblija phenel avri, 3000 manuša predine le Devleske. Amen? 3000 manuša predine. To muk le Devleske, o jag le Devleske te bešel anda džive pre tute.